Tini Kerengbar Hospital TWF ni bising titai sini Madam MLA wo phai tini bubakara je asai mani salno ruk sawai tini oro je rogi tongnai rongno samong nomo isa bagla khan Yang saya medical supervisor dan yang tong tabu yang sub jadi dia. Hari yang ini lagi mana? Hai mas. Mau tahu polisi media samno kai nai tonga dikurokno jotono nokha kaham kai hambaya haro tamni mala tini belai ke tongkhoka belai ke tongkhobo belai kai khawo tongkhok mani phayo tamni mala jeng omha ke washapono nang himano bubagra phaimani yagulo no jeng omha hai sudorok mano tini 186 186 number tini maharaja botak boko thangtong tini bini asaimani sal naw dulu sawino jeng tini maharaja Radhakishore Dev Burma bini asaimani sal no Kerengbar hospital jeng TWF dok ngai jeng kaisa sidanto nahalaiya jeng bubagrani asaimani sal nai jeng oroni patient rogi rok no korpukla rok baglaya ni dud rok baglaya ni nai abo koksa blai man bisintino jeng tini 5 bagla kega abono sanani musugo maharaja jini last maharaja paipur maharaja kathang tongko kathang tonginai bini bo holongne ayok mani tongtong ribokne ayok mani tongtong ai jini o hat dofani borogro jini je bini projarokno kaham kiri kai o jai kai kalangi thangmalton jungo abono nayo botong sakno sing yok mani manthung tamhale jini tripura rajyo jini ha tongo hui jeng saimano jini raja tongo hui saimano jeng o hani o bhumiputra hui jeng saimano saimamani sorteo jeng babu orai poroi nangi tongo o maharaja ni sitini subject tai maharaja tongko abo jottono saimanthun obono sanani musungo tai jottono jara dikapasi rokno sanani musungo maharaja no ayok logu tongkon ini nai jottono diai baidi jeng jara hindu gai hindu ni surima mate suridi kristan do kristani surima mate suridi jeng TWF ibo jumbo suri lainai এবং suri tongo এবং suri layo bubagra jeno bini ayok kolok ngai tongkon bini omhaigena asai masal প্রত্যেক বছর ন আমাকে বিনা আচরণ সাল তাই অরণ্যের বিশেষ করে অরণ্যের রোগী রোগ হামই বাঁচা থন আমরা